Hai, jumpa lagi dengan Anissa di channel Jelajah Herbal, Tips dan Trik Hidup Sehat. Pernahkah mendengar tentang jeruk purut, Citrus hystrix, berkhasiat? Pertama, jeruk purut merupakan tanaman obat dari famili Rutaceae dan bisa tumbuh setinggi 4 meter. Kedua, jeruk ini dikenal luas sebagai bumbu atau rempah lezat. Ketiga, kulit buah dan daunnya digunakan sebagai bumbu atau pengharum. Keempat, kandungan utama daun dan kulit buah adalah minyak atsiri, seperti citronel dan limonen. Terakhir, khasiatnya meliputi antiseptik, antiinflamasi, dan obat batuk menaun. Apakah kamu sudah mencoba? Tekan like dan subscribe untuk mendapatkan info kesehatan lainnya. Terima kasih telah menonton.